Hola amiguitas y amiguitos, ¿cómo están? Hoy les traigo como armar un ventilador. Tengo todas las piezas en la parte superior. Este que va junto a las dos piezas, los dos tornillitos, aunque él viene con el ventilador, los tornillos, la base donde va a ir nuestro pez. Pueden ver que tiene baterías, entonces hay que pegarle, y creo que esto ya se los mostré, pero ok, me quito. Bueno, comencemos con la base y cogemos y lo pegaremos ahí con un tornillito. Lo vamos a sujetar cualquier. Entonces cogeré la otra base, la coloqué al revés, entonces no me dio. Ayer subí un video, espero que si lo ven pues les guste, porque hace mucho que no subía videos, entonces me pidieron muchos videos, solo que pueden haber no muchos comentarios, porque hay veces uno se les borra, porque tiene muchos. Y este video ya me lo habían pedido antes. La chica que me lo pidió se llama Natalia. Gracias Natalia por pedirme este. Este es un ventilador para Barbies, así que es como más de niña. Miren cómo lo armo. Yo sabía que a los niños no le interesan absolutamente nada de Barbie. Pues sigamos armándolo. Ya le coloqué la base 1. Pues como pueden ver, ya le monté su segunda base. Pues la segunda base. Ahora vamos a introducirle esto. Nos equivocamos. Esto iba acá y lo hicimos muy malo. Bueno, yo lo hice muy malo. Espero que ustedes, chicas, no se equivoquen. Y pronto haré un video cómo armarlo, de pues cómo hacer este ventiladorcito. Pero ustedes me tienen que decir, chicas, y a los chicos que aunque también las Barbies son para chicos, porque hay Kenis y los Kenis son hombres. Entonces puede ser que los chicos jueguen con las niñas, con los Kenis, ¿no? Y pues nadie hay que discriminar a nadie por lo que es. Sé que este video no es hablar y bla. No, ventilador. Pero lo que importa, la verdad, chicas, no es solamente cualquier cosa. Todos podemos tener razones por las que tengamos, no sé, malas ocasiones. Bueno, voy a coger esta base y la voy a introducir ahí en el fluidito. Y pues espero que a ustedes les guste este video. Como pueden ver, se me cayó, así que me toca introducirlo. Pues como pueden ver, aquí lo tengo armado. Y bueno, le colocaré su base, o sea, la base del ventilador, la que rueda, ¿no? Si ustedes tienen ventilador en casa, pues sabrán, ¿no? Pues aquí tengo
su última cosa. Y pues se la voy a pegar. Sé que mis videos han sido muy largos, pero varios. Como el que monté ayer. Era muy cortico. Y bueno, pues también les mostraré esta cajita registradora. Esa es mi cajita. Y tengo otra cajita. Ah, y miren, algo de los que les mostré ayer. Miren. Y miren, parece un celular de verdad. Este sí no lo hice yo. Pero bueno, suscríbanse, denle like. Y pues un juguete más. Así que ese me lo dices tú. Ah, sí, verdad, se me había olvidado. Tienen que hacer esto con ayuda de un adulto. Y por supuesto, suscríbanse, denle like. ¿Qué les voy a decir? Ah, sí, suscríbanse, denle like y comenten otros videos, que este ya me lo pidieron, entonces hola a todos, y pues bueno, chao.